Nyob zoo tag nrho peb tsoom mloog. Zaj tom ntej kuv yuav muab piav no yuav hais txog peb Hmoob txoj kev caiv ib tsug 13 hnub es zoo li cas. Mas ua ntej no kuv yuav muab piav hais tias peb Hmoob txoj kev caiv ib tsug 13 hnub tsis yog tsis muaj qab hau. Ntawd yog ib txoj kev caiv tsis pub ntxhua ris tsho, tsis pub xaws khaub ncaws, thiab nyob ntawm ib pawg Hmoob nws muaj ib qho caiv ntxiv thiab. Ib tsug 13 hnub mas yog lub sij hawm tus tib neeg yuav mus ciaj dab, los yog ntawm peb cov neeg tseem coj dab, tseem coj kev cai qub ces peb tias mus ciaj dab. Es yog ib tug neeg twg nws mus tsis txog 13 hnub, es lawv kuj muab tso plig lawm ces nws ho yog ib qho txawv thiab. Mas hnub no kuv muab piav txog ntawm ib tug muam lub npe hu ua Nkauj Iab, nws lub ntees tsis puv ib tsug 13 hnub. Nkauj Iab nyob rau lawv lub zos ntawd yog ib tug neeg zoo nkauj, thiab yog ib tug neeg ua nquag pab niam pab txiv, ua noj ua haus, ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus. Nkauj Iab cov phooj ywg yog ib co mus kawm ntaub kawm ntawv tag, Nkauj Iab lawv vaj tse me nyuam coob coob, ces Nkauj Iab txiv thiaj hais rau lawv hais tias cia Nkauj Iab nrog niam thiab txiv nyob ua liaj ua teb, es cia cov nus mus kawm. Nkauj Iab tshuav ob tug muam yau yau, ces Nkauj Iab yuav yog tus los saib los xyuas thiab los pab niam pab txiv. Ces thaum Nkauj Iab twb muaj 16 17 xyoo lawm, txawj txawj tham hluas nraug thiab yog ib tug zoo nkauj heev. Thaum lub sij hawm ntawd lawv lub neej kuj muaj noj muaj haus lawm thiab lawv kuj tsis txom nyem li thaum ub. Thiab lub sij hawm ntawd Nkauj Iab txiv yog ib tug txawj txawj ua lag luam los yog ua luam nyuj, mas Nkauj Iab txiv yuav pas li 10 tawm hnub mam rov qab los txog tsev ib zaug. Thaum nws los txog tsev ntawd, nws yuav cab txog tsib rau tus los yog xya yim cuaj tug nyuj los khi tsheej qab sib taug. Ces lawv ntu ntawd kuj pom tau tias lawv lub neej kuj zoo zuj zus tuaj lawm thiab. Tiam sis Nkauj Iab muaj ib txoj kev kho siab heev, uas Nkauj Iab cov phooj ywg mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse tag, tshuav Nkauj Iab tib leeg lawm xwb. Mas lub sij hawm ntawd lawv kuj yog ib lub zos nyob deb deb kev thiab yog ib lub zos npab nauj thiab los yog tsis muaj kev vam meej txaus. Ces Nkauj Iab niaj hnub pais liaj pais teb, txawm tias yuav zoo nkauj los ua cas tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj tham li thiab. Ces nws kho kho siab, Nkauj Iab kuj cia li tau noj tshuaj tuag lawm thiab. Ces thaum Nkauj Iab noj tshuaj tuag ntawd, Nkauj Iab tus neeg kuj tsis lwj tsis phem tsis puas qhov twg, kuj yog ib tug neeg ntshiab khiv xwb. Ces thaum ua lub ntees tag es coj Nkauj Iab mus los rov qab los txog tsev, Nkauj Iab txiv yog ib tug neeg nyiam lag luam nyuj, ces Nkauj Iab txiv maj maj mus ua luam nyuj tas zog. Ces lawv thiaj hais tias muab Nkauj Iab tso plig tsuag tsuag tag es Nkauj Iab txiv yuav mus ua luam nyuj. Ces thaum no Nkauj Iab nyuam qhuav puv 11 hnub xwb, twb tsis tau puv tsug no. Ces lawv txawm muab Nkauj Iab coj los mus tso plig. Ces thaum lawv tso plig ntawd mas lub kauj vab nws yeej tsis khwb ib zaug kiag li, dov pes tsawg lwm los yeej tsis khwb. Ces ib tug laus neeg thiaj hais tias tsis khwb kiag cia kuv dov seb. Tus laus neeg ntawd cia li muab lub vab ntawd ib nyuag dov ces tib khwb nkaus lawm xwb. Ces nws xuas nws sab tes ib nyuag swb me ntsis ces cia li muab khwb nkaus xwb ces tias ub, nws khwb lawm, ces nws pais lawm. Ces thaum lawv tso plig ua dog dig tag li ntawd, hmo twg los hmo aub tom, hmo twg los hmo hnov qaib tsauj nram zes tuaj xwb. Muaj tej thaum mas muaj tej tug pog laus laus es lawv pais ncig zos los txog tom tej kev mas lawv pom Nkauj Iab sawv tej tug dawb paug ntawm tej. Muaj tej thaum tej pab me nyuam yaus lawv mus ua si hmo ntuj los txog, lawv pom Nkauj Iab sawv tej tug dawb paug nram tej cooj qaib, Muaj tej thaum lawv pom tau hais tias Nkauj Iab pheej los ncig ncig vaj ncig tsev es muaj neeg pom pom li ntawd. Ces Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv thiaj li ntuas ib co lus tag. Ces hmo ntawd Nkauj Iab thiaj rov qab los ua npau suav rau Nkauj Iab niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv mus tsis taus kiag li os. Kuv tsis tau puv tsug es nej muab kuv tso plig li no. Kuv yuav mus ciaj dab tsis ciaj, kuv yuav ciaj neej tsis ciaj, kuv yuav mus noj luag tej mov los kuv noj tsis taus. Kuv yuav rov qab los kuv los tsis taus. Vim no kuv haj yam kho siab tshaj thaum kuv nrog neb nyob. Es kuv mus los kuv mus tsis taus, kuv nyob los kuv nyob tsis taus, kuv noj tsis taus, kuv ua kho siab. Thiab kuv hais rau neb hais tias neb tej nyiaj caij txiaj uas nej xa tuaj rau kuv ntawd kuv siv tsis tau kiag. Yog mab sua li xwb es pais txog luag muab txeeb tag lawm kuv tshaib plab tas zog. Es kuv hais rau neb, kuv ua kho siab ces kuv yuav los coj kuv tus niam hluas nrog kuv pais os. Thaum npau suav tag li ntawd es nkawd tsim dheev los txog mas aub tom ntshoo nrooj ntawm lawv lub tsev ncig ib puag ntawd. Nkauj Iab niam thiab txiv thiaj li los nti qaub ncaug phib, nws tsis tsim txiaj, tsis mloog lus, koj tuag koj mus koj tseem los coj dab tsi? Thiab nkawd ntuas ib co lus phem phem tas zog rau. Ces tom qab no lawv mus saib lawv thiaj hais tias, neb tus ntxhais no tsis tau puv tsug puas yog es neb thiaj li muab tso plig lawm, nws mus tsis tau nws noj tsis tau kiag. Mas zaum no neb yuav tsum tau ua ib thaj neeb mus kho mus thov mus txhawb ntxiv. Npaum nkaus li peb hais tias tsis tau, ces mus txhawb kom nws mus tau, tsis muaj mus txhawb kom nws muaj. Thiab tus txiv dab uas nws saib ntawd nws thiaj hais tias, yog Nkauj Iab hais tias nws siv tsis tau nws tej nyiaj kiag es luag txeeb tag, ces kuv hais rau neb hais tias peb Hmoob peb muaj peb txiaj ntawv, peb muaj peb xov txheej, peb muaj peb ntshua ntawv, peb tsis siv mab sua nyiaj os. Ces thaum no tus txiv neeb ntawd thiaj hais tias, peb tej ntawv Hmoob es peb hais thiab peb hais los mus, tej ntawv thiaj yog peb Hmoob li nyiaj tiag tiag, thaum tuag mus peb thiaj siv yog peb Hmoob tug. Luag mab sua li nyiaj luag siv luag. Qhov no mas yuav muab hais tias ntawv cev ntawd, peb xuas ntawv, peb xuas seb ua na, cov ntawv cev ntawd tsis zoo siv thiab. Nws tsuas yog zoo nkaus li os, 10 daim ntawv cev mas nyuam qhuav tau ib daim txiaj ntawv xwb. Mas daim ntawv cev ntawd yog ntau ntau daim los mas nws thiaj nyuam qhuav tau me me li yus cov ntawv yus hais los ntawm tsob xyoob mom. Ces tus txiv dab no nws kuj hais tag li no rau nkawd ces nkawd kuj thiaj los tau ua ib thaj neeb hnyav hnyav mus kho mus txhawb mus txhim thiab mus pab rau tus ntxhais ntawd. Ces tus ntxhais ntawd tom qab no twb tau muaj peb plaub hlis lawm, tus ntxhais thiaj rov qab los ntaus ib tug npau suav tias, kuv mus tau lawm, kuv mus tau lawm tab sis kuv hais rau neb os, kuv mus txog tom kev es kuv pom peb ib tug nyab los txog tod thiab. Es tsis ntev xwb ces tej zaum ntshe tus nyab no yuav los lawm thiab os. Ces thaum hais li no tag nkawd tsim los txog, ces lawv tus nyab nyob hauv zos hauv tab tom muaj ib plab me nyuam. Tus nyab ntawd yug me nyuam, ces yug tau tus me nyuam ntawd tus nyab kuj cia li xiam thiab raws nkaus li Nkauj Iab hais rau nws niam thiab txiv. Es muab hais rau peb paub hais tias qhov kev ntseeg ntawm kuv thiab ntawm ib cuag neeg los yog ntawm peb kev cai Hmoob. Peb Hmoob, peb muaj peb li nyiaj li txiaj, peb muaj peb ntawv, peb yuav tsis tas mus siv luag tej mab sua li nyiaj, thiab peb yuav tsis tas mus siv luag tej mab sua li khoom. Es yog hais ntawm tej nyiaj txiag xyab ntawv xwb peb Hmoob yeej ua tau ib yam nkaus, thiab yeej yog peb Hmoob tug siv ib txwm puag cov laus los txog txheej niaj hnub niam no thiab. Daim ntawv cev yog ib daim nyuam qhuav tshwm tau tshiab tshiab xwb, mas kuv xav hais tias yuav tsis cuag li peb daim ntawv peb hais los ntawm Xyoob. Peb daim ntawv hais los ntawm Xyoob thiab ntawm cov ntsuag mos ntawd na, yog peb Hmoob ib qho uas yuav cim cia rau peb Hmoob hais tias ntawv yog peb Hmoob tug, es tsuas muaj peb Hmoob thiaj li ua tau xwb thiab, thiab tsuas muaj peb Hmoob thiaj li siv. Cov ntawv no yog ib yam muaj nqi heev rau ib tug neeg thaum nws ploj nws tuag, es nws yuav tau nqa mus. Peb txiav ua txiaj ntawv tiam sis nyob rau nruab dab, nws yog ib pawg nyiaj ib pawg kub, los yog nws yuav tau nqa mus siv mus them nuj them nqi, mus theej txhoj, thiab mus them nuj them nqi rau nws lub txim yav tiam neej tag los es nws tau ua neej, nws tau tua tej tsiaj txhaum thiab tsis txhaum, nws tau txhaum rau leej twg nws yuav them nuj them nqi tag, mas nws thiaj tau mus thawj thiab. Mas yam daim ntawv cev no muaj nqi heev, es thaum tus muam Nkauj Iab no los ua npau suav rau nws niam thiab nws txiv ces twb yog nws tsis muaj nyiaj siv thiab nws tsis yog nws haiv neeg li nyiaj es nws thiaj li los hais rau nws txiv paub li ntawd. Es qhov no kuj yog ib qho neej neeg luv luv nyuam qhuav tshwm sim tau muaj tsis ntev no xwb. Es vam thiab cia siab tias peb mloog tag los peb yuav noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.